Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ виҫҫӗмӗш хут наци театрӗсен «Сказочная палитра» фестивальне йышӑнчӗ. Ӗҫтешӗсене килте кӗтсе илме май пулни артистсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тӗрлӗ регионти сцена ӑстисен уявӗн тепӗр ырӑ улшӑнӑвӗ. Кӑҫал фестивале ача-пӑча валли спектакль лартакансемпе пӗрлех драма театрӗсене те йыхравланӑ. «Сказочная палитра» чаршавӗ чӳк уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн Ҫил ачисем музыка юмахӗпе уҫӑлчӗ. Ун хыҫҫӑн куракансем тутар артисчӗсен ӗҫне хакларӗҫ. Әле мин аңа алтын сәгать ясаттым. Габдулла Кариев ячӗллӗ Тутар патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ фестивале Эдвард кроликӗн тӗлӗнмелле ҫулҫӳревӗ юмах илсе килнӗ. Пӗчӗк Абелина фарфор кролик парнелеҫҫӗ. Хӗрача теттене чунтан килӗштерет. Анчах тетте чӗрчун хӑйне кӑна юратать. Пӗррехинче инҫе ҫула тухсан Эдвард ӑнсӑртран карапран океана чӑмать. Пулӑҫсен сӗрекине лекет вӑл. Ҫапла пуҫланать те унӑн ҫулҫӳревӗ. Тем те курать хӑй пурнӑҫӗнче Эдвард. Лайӑх ҫынсем те, усал шухӑшлисем те пулаҫҫӗ ун тӗлне. Пурнӑҫ ун шухӑш-кӑмӑлне, чунне тӗпрен улӑштарать. Кэдди Камилла повеҫӗпе ҫырнӑскер аслисене те, пӗчӗк куракансене те тыткӑнларӗ. Спектакль питӗ тарӑн шухӑшлӑ, тӑнлӑ. Ку спектакле курнӑ хыҫҫӑн татах та курас килет. Мӗншӗн тесен актер, артистсен вылявӗ, режиссер лартнӑ шухӑш-туйӑмӗ питӗ интереслӗ. Ҫавӑнпа та ачасем те, пысӑккисем те питӗ тимлӗн пӑхса ларчӗҫ. Вӗсен хушшинче эпӗ те пултӑм. Манӑн сцена сцена ҫинче курнӑ хыҫҫӑн куҫҫуль те тухрӗ. Спектакль мана питӗ килӗшрӗ. Юлашкинче макӑра шухӑшсам пулчӗҫ, хама чӑтса лартӑм. Питӗ интереслӗ. Регионсем хушшинчи фестивале хутшӑнма Пушкӑрт, Мари, тутар артисчӗсем кӑмӑл тунӑ. Тӑватӑ кунра сакӑр спектакль лартма палӑртнӑ. Постановкӑсене чӑваш артисчӗсемпе пӗрлех Мускавран, Пушкӑрт Республикинчен, Индирен килнӗ театр критикӗсем курса хак параҫҫӗ. Тӳресем ҫулран-ҫул фестиваль сумӗ ӳссе пынине палӑртаҫҫӗ. Халӗ эпир тин кӑна куртӑмӑр Тутар патшалӑх ҫамрӑксен театрне, театрӗн ӗҫне вӑйлӑ лартнӑ, вӑйлӑ выляҫҫӗ. Пластика тӗлӗнмелле артистсен. Ҫак фестиваль пирки калас пулсассӑн, вӑл кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш ҫул кӑна иртет пулсассӑн та Атӑл тӑрӑхӗнчи театрсем пирӗн пата ҫакӑн пек килни хӑй кашни хӑйӗн спектаклӗпе хӑйсен чӗлхипе кӑтартма пултараҫҫӗ. Куракана та интереслӗ. Ман шутпа вӗсене артистсене хӑйсене те интереслӗ ҫакӑн пек тухса хӑйсен чӗлхипе урӑх республикӑра выляма. Паян Ӗпхӳри ҫамрӑксен тата грим театрӗсен спектаклӗсем тухӗҫ сцена ҫине. Ҫавра сӗтелне ирттермӗшӗн тесен проблемӑсем питӗ нумай. Ача-пӑча валли ҫыракансем те сахалрах, лартакансем те сахалрах, теми те сахалрах теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫак килнӗ критиксем пире пулӑшасса шанас килет манӑн. «Сказочная палитра» фестиваль чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн Иосиф Дмитриев режиссерӑн юлашки ӗҫӗпе «Асамлӑ вӑй» юмахпа вӗҫленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.